langsung nyatu sholat maghrib ya dia ya. Lah kanyam kalancut tadi dia. Hah? Lah kanyam kalancut tadi. Allah Barat tungkuy habis dia. Bapirian. Nama kita tungkuy dah. Dah. Kalau tungkuy mau pulang. Oh iya. Ande ikut jo ha. Asik. Si nona mangaka mari dia. Siapa nak dan nona cari nona dan mani siapa namo kolai bulia ambo matanya nona dan mani siapa namo kolai bulia ambo matanya cantik di udah sia ambo lagu cantik mah bisa dipanggil ambo si nona denai nan bukan anak orang Cino panggilkan saja Siti Rohana denai nan bukan anak orang Cino panggilkan saja Siti Rohana onde ma hambota kicu di buenyo inyorang awan di sakecina untung kudai batanya salah sangka itu biasa gara-gara salah menyangkong pandang pertama menjadi cinta biar awak biar cino hatilah kanai kaba ajuo biar awak biar cino hatilah kanai kaba ajuo adik-adik oi katanya udah jadi iya kan adik-adik udah aduh katanya udah jadi iya kan adik-adik udah kok kami sabu iya kami takut tak sabu ya tak sabu tak sabu ya waduh kami iya tadi oh ya nah ya matanya udah jadi ya oleh kukulnya tagak dia mau itu dah lain nah tagak mau itu dah iya tagak mau itu dah iya cek kami iya cek asinona mangaka mari dia siapa nona cari nona dan mani siapa namo kolai bulia babang batanya nona dan mani siapa namo kolai bulia ambo batanya saya di udah sia ambo kan tadi panggil ambo si nona denai nan bukan anak orang Cino panggilkan saja Siti Rohana denai nan bukan anak orang Cino panggilkan saja Siti Rohana onde ma ambo tak kicu di buenyo inyorang awan disangka Cina undang kudai batanya salah sangka itu biasa ayolah dia gara-gara salah menyangkong pandang pertama menjadi cinta biar awak biar cino hatilah kanai kaba ajuo biar awak biar cino hatilah kanai kaba ajuo dia yuk kan yang tadi kurang kilo dia kalau udah kurang cino tadi ya dia kan kurang kilo ya baik akan kembali dulu